Ganda Toshi, ikaw. my 4-year-old Aspen. Ah, Toshi, ganda, Toshi. Toshi, ganda ikaw. Ligo ikaw. Ligo ikaw. Ha? Ligo ikaw. Oh. Toshi, ligo ikaw, baby. Ligo ikaw, mainit. Ha? Ligo ikaw. Ha? Ganda. Ganda, ligo ikaw. Ha? Ligo ikaw. Ganda ka, ganda. Ganda yun ah. Ganda ang baby ni mami na yan ah. My 4-year-old Aspin. Akong queen yan eh. Akong Reyna. No? Ganda ikaw. Ganda ikaw. Ay. Toshi. Come here. Mami. Gondo yung baby ni mami. Oh, ganda ikaw. Ah, ganda ikaw. Oh, beautiful eyes. Beautiful eyes. Oh, ganda yan. Dali. Beautiful eyes, mami. Beautiful eyes yun, oh. Toshi. Toshi. Ganda ikaw. Beautiful eyes. Toshi. Beautiful eyes ikaw. Beautiful eyes mo na. Ganda yan. Ako niya nga. Pinaka second baby. First baby Shakespeare. Tapos si Toshi. Meet Toshi. Meet my baby Toshi. Ganda yan.